بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه، أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan para alim ulama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Puji dan syukur kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mengumpulkan kita bersama-sama di tempat ini. Dan juga kita mengucapkan puji dan syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas berbagai macam nikmat yang selalu dicurahkan kepada kita semua. Salawat dan salam untuk junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, dan pengikut beliau. Para muhibbin rahimakumullah, at-targhibu fit tayammum. Bab yang selanjutnya adalah mengenai masalah tayammum. Tayammum itu merupakan sesuatu yang disyariatkan di dalam agama kita, yang disebutkan istilahnya adalah taharatun turabiyah ala sifatin makhsusah. Tayammum itu merupakan bersuci yang menggunakan debu tanah dengan cara-cara yang tertentu. Di dalam kitab fikih disebutkan bahwa rukun tayammum itu ada empat. Yang pertama adalah niat. Niat artinya adalah sahjaku bertayammum untuk membolehkan sembahyang fardu. Itu contoh niat tayammum yang paling tinggi. Apabila kita berniat tayammum itu untuk membolehkan sembahyang fardu, maka kita boleh melakukan satu kali fardu dan beberapa kali sunat. Dan boleh pula melakukan ibadah sunat lain seperti membaca Al-Quran atau menyentuh Al-Quran dan seumpamanya. Adapun niat yang kedua adalah sahjaku bertayammum untuk membolehkan sembahyang sunat. Apabila niat ini dipakai, maka yang boleh hanya sembahyang sunat sebanyak-banyaknya, dan boleh pula ibadah lain seperti menyentuh Al-Quran, namun dia tidak boleh melakukan sembahyang fardu. Niat yang ketiga adalah contohnya sahjaku bertayammum untuk membolehkan menyentuh Al-Quran. Nah, bila niat ini yang dipakai, maka tidak boleh digunakan untuk sembahyang sunat, apalagi sembahyang fardu. Nah, rukun pertama tayammum itu adalah niat tadi. Dan perbedaannya dengan wudu, kalau berwudu kita berniat itu di waktu waktu air sampai di wajah kita, di situ kita niat. Kalau tayamum ini niatnya di waktu kita mengangkat telapak tangan dari tanah. Nah, kita angkat telapak tangan dari tanah, di situlah kita berniat sampai sentuh ke wajah kita. Yang kedua, rukun tayamum itu adalah menapakkan tangan ke tanah untuk wajah. Nah, jadi tadi ini misalnya dua telapak tangan kita, di sini ada tanah yang berdebu atau semin yang berdebu atau lantai yang berdebu, kita andak tangan kita ke situ, kita angkat, dalam hati kita, "Sah jaku bertayamum membolehkan sembahyang fardu karena Allah Ta'ala." Nah, cukup sekali. Kada usah nang kaya wudu, nang digisang-gisang tangan ke mata-mata, kada usah, kalimpanan banar kaina. Jadi cukup basakali, nah, itu sudah cukup. Nah, kemudian yang ketiga rukun tayamum itu adalah menapakkan tangan ke tanah lagi, jangan di tempat tadi, tempat lain dipindah, untuk dua belah tangan. Nah, ambil lagi di tempat lain, misalnya tapakakan tangan ke tanah yang berdebu, lalu kita andak ke sini. Nah, sudah cukup. Yang keempat, rukun tayamum adalah tertib. Artinya wajah dahulu, kemudian tangan. Nah, para muhibbin rahimakumullah, itu rukun-rukun tayamum. Tayamum ini merupakan bersuci alternatif, pilihan akhir. Kalau orang tidak mampu berwudu karena ketiadaan air atau karena tidak boleh menggunakan air, nah, di situlah gunanya tayamum ini. Misalnya orang kena penyakit malaria atau orang penyakit panas yang ujar dokter bahwa jangan kana banyu, nah, di situ kita sudah pindah kepada tayamum. Jangan kada sembahyang. Jar dokter kada boleh pang kana banyu, jadi kada basambahyangan ai, kada kawa baudu. Nah, ini gunanya tayamum. Gunanya tayamum. Kadada alasan kita kada baudu, kadada banyu atau kada boleh makai banyu sehingga kada sembahyang, kadada alasan. Karena ada tayamum, ada bersuci alternatif pilihan. Antara wudu dan antara tayamum itu ada beberapa perbedaan. Yang pertama, kalau wudu itu sifatnya merangkatkan hadas. Nah, wudu itu merangkatkan hadas. Nawaitul wudu liraf'il hadas. Kalau tayamum, aku batayamum merangkatkan hadas, kada sah. Karena tayamum ini kada merangkatkan hadas, lain hal dengan wudu. Yang kedua, tayamum ini hanya yang disapu wajah dan tangan. Wajah dan tangan. Baik sebagai pengganti wudu atau pengganti mandi janabah. Orang habis janabah, mandi, atau suci haid, mandi, kadada banyu, atau kada boleh memakai banyu karena ada sesuatu penyakit. Nah, bertayamum. Tayamumnya sama, niatnya pun sama. Orang kada kawa mandi junub, tayamum saja, aku batayamum untuk membolehkan sembahyang fardu, sama aja niatnya, gawiannya pun sama. Yang ketiga, perbedaannya antara wudu dan tayamum itu adalah tayamum ini tidak sah sebelum istinja. Istinja dahulu, hanyar tayamum. Nah, kalau wudu itu boleh badahulu wudu, hanyar istinja. Cuma batal pulang kena wudunya. Orang misal qada hajat, tuntung qada hajat, belum lagi babasuh, inya baudu dahulu, sah haja wudunya. Begitu babasuh, batal pulang, kecuali balapik. Nah, kalau tayamum itu kada bisa. Istinja dahulu, hanyar tayamum. Yang keempat, perbedaannya adalah tayamum ini tidak sah sebelum masuk waktu. Jadi orang azan dulu, orang bang dahulu, hanyar batayamum. Lain hal wudu, wudu pabila haja boleh. Yang kelima, tayamum itu kada sah sebelum menghilangkan najis. Misal di badan kita ada najis, kada boleh kita batayamum sebelum menghilangkan najis. Jadi misalnya kita ada beisi banyu, banyu ini cukup dipakai hanya untuk menghilangkan najis, kada kawa baudu. Nah, hilangkanlah najis dengan banyu itu, bawa batayamum. Yang keenam, batayamum itu kada sah dengan niat tayamum. Misalnya, sah jaku batayamum lillahi ta'ala, nah kada sah. Lain baudu, kalau wudu kan sah jaku berwudu karena Allah, sudah sah wudunya. Yang ketujuh, perbedaannya, tayamum ini kada disunatkan tiga. Kalau kita wudu, basuh muha tiga, tangan tiga, nah tayamum kada, saraba sakali. Yang kedelapan, perbedaannya lagi, tayamum ini kekuatannya hanya untuk sekali fardu. Nah, untuk sekali fardu, kada bisa untuk dua fardu. Lain hal dengan wudu. Nah, para muhibbin rahimakumullah, di tempat kita ini mungkin tayamum jarang digunakan karena kita kadada masalah dengan air. Tetapi tayamum ini bisa digunakan dan mesti atau wajib digunakan apabila di dalam tubuh kita ini atau di anggota-anggota wudu kita ada sesuatu yang menyebabkan tidak boleh kena air. Kita ambil contoh, batis kita, di batis tu ada luka. Nang luka itu kada bulih kena banyu. Bila kena banyu bisa betambah parah atau lambat sembuh. Ini ujar dokter, jangan kena banyu. Nah, kita berwudu, kita baudu kaya biasa, basuh batis kita, lalu luka nitu ditinggal, diliung, diliung luka nitu. Jangan kana banyu pang tadi kan, diliung, diliung lukanya tadi. Tuntung habis baudu, kita wajib bertayamum. Wajib bertayamum untuk menutupi kekurangan nang meliung tadi nah. Nah, itu gunanya tayamum. Jadi tayamum bukan hanya untuk kadada banyu, kada. Tayamum itu sebenarnya berguna untuk macam-macam. Termasuk urang nang baimpus. Kan baimpus ini. Baimpus di tangan, di parban. Kada kawa kana banyu parban itu lah, inya kada resep banyu. Nah, baudulah seperti udu biasa. Sampai di intang jarum impus itu diliung, jangan kana banyu, inya kana banyu kada resep jua kana parban itu. Liung, nah, liung, tarus selanjutnya wudu, tuntung wudu, batayamum. Menutupi nang liungan ini nah. Nah, tayamum. Berhubung jarum impus ini andaknya di tangan dan di parban, sehingga banyu kada rasap, debu pun luput. Nah, maka andai kata dia sudah sembuh, dia wajib mengqadha sembahyangnya itu. Sembahyang saat itu wajib untuk menghormati waktu. Nah, ini kebanyakan di antara kita nang kurang memahami masalah ini, sehingga mantang-mantang baimpus lalu perai sembahyang karena kada kawa baudu jar. Nah, padahal kada jadi masalah. Liung haja parbannya nitu. Liung parbannya tarusakan wudu, tapi kada boleh sembahyang sebelum bertayamum. Nah, berhubung tayamum ini kurang jua, kada kawa menutupi, tetaplah tayamum dilaksanakan, hanyar sembahyang. Andai kata dia sembuh kainanya, sembahyangnya dikadha lagi. Sembahyangnya dikadha lagi. Nah, ini gunanya tayamum. Qala Allah Ta'ala, firman Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain wa in kuntum junuban fattahharu wa in kuntum mardha aw ala safarin aw jaa ahadun minkum minal gha'it aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiba famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu ma yuridullahu liyaj'ala 'alaikum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu 'alaikum la'allakum tashkurun." Surat Al-Maidah. Allah Ta'ala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman." Ini menunjukkan bahwa ayat ini diturunkan sesudah Nabi kita hijrah. Karena yang dipanggil Allah adalah orang-orang yang beriman. Kalau Nabi kita sebelum hijrah, itu biasanya Allah memanggil, "Hai manusia." "Ya ayyuhan nas, hai manusia." Nah, sesudah Nabi kita hijrah ke Madinah, biasanya Allah menyeru itu dengan seruan, "Hai orang-orang yang beriman." Apabila kamu ingin sembahyang, sedangkan kamu berhadas, maka basuhlah wajah kamu, tangan kamu sampai siku, sapulah kepala kamu, dan basuhlah kaki kamu sampai dua mata kaki. Artinya, kalau kalian, hai orang beriman, ingin melaksanakan salat, sedangkan kalian dalam keadaan berhadas, maka berwudulah kalian. Nah, berwudulah kalian. Wa in kuntum junuban fattahharu, jika kalian itu berhadas besar, maka mandilah kalian. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi di sini Allah Subhanahu wa taala menerangkan kepada kita, kalau kita ingin sembahyang. Sembahyang itu adalah munajat. Sembahyang itu adalah menghadap Allah. Kalau kita ingin menghadap Allah, maka bersihkanlah dirimu. Baik dari kotoran-kotoran yang hissi, yang kelihatan mata, atau kotoran-kotoran maknawi, kotoran-kotoran yang menyangkut seperti dosa. Nah, apabila kita sembahyang, sebelum sembahyang itu kita bersih daripada kotoran, bersih daripada dosa, bersih daripada najis, maka sembahyang kita itu akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan selama kita masih belum suci dari hal-hal itu, maka sembahyang kita ini tertahan dahulu, kada diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, para muhibbin rahimakumullah, kalau kita berwudu, kita laksanakan syarat, rukun, dan adab wudu. Jangan hanya asal baudu. Baudu nang bujur-bujur bagaimana yang dituntun oleh Rasulullah. Kita laksanakan syaratnya, rukunnya, adabnya, sunatnya, kita jauhi yang makruh-makruhnya. Nah, wudu seperti itu bukan hanya merangkatkan hadas, tetapi menghapus dosa. Bila hadas kita terangkat, dosa kita terhapus, sembahyang kita menghadap Allah, maka Allah dengan senang menerima ibadah itu. Jadi wudu itu ada fungsinya hanya sekedar merangkatkan hadas, tapi kada menghapuskan dosa. Wudu nang macam apa? Wudu nang hanya melakukan syarat rukun, tapi kada menghindarkan dari nang makruh, tapi kada melaksanakan nang sunat dan adab, maka wudu itu sah, tapi hanya sekedar menghilangkan hadas. Tetapi kalau wudu kita ini sempurna, maka bukan hanya hadas yang hilang terangkat, tapi dosa-dosa kita pun ikut terangkat. Wa in kuntum mardha. Nah, jika kalian sakit. Nah, sakit. Orang sakit nih biasanya kada kawa takana banyu. Ada beberapa penyakit nang kada bulih kana banyu. Misal orang kena luka bakar, nah itu kada bulih kana banyu. Au ala safarin, atau kamu sedang dalam perjalanan. Nang zaman bahari itu kan di padang pasir, kada kaya kita di sini, banyak haja masjid-masjid di tengah jalan, langgar, musala tuh kada jadi masalah. Nah, orang dahulu tuh padang pasir, mana ada penyinggahan-penyinggahan itu. Au jaa ahadum minkum minal ghaid, atau kamu berhadas. Au lamastumun nisa, atau kamu telah menyentuh perempuan. Falam tajidu ma'a, maka kalian tidak mendapatkan air, fatayammamu, maka bertayammumlah. Nah, tayammumlah. Sa'idan tayyiba, tayammum itu adalah tanah yang baik. Jadi tayammum itu sebagai alatnya, ibaratnya wudu itu air mutlak. Nah, kalau tayammum ini debu yang baik. Jadi kada mesti di tanah. Misalnya pelataran kita bedebu, nah artinya kelihatan tuh debunya, mun kita andak tangan belikas, nah itu bedebu ngarannya, tuh kawa ditayamumi di situ. Di manakah, di mana, kada mesti di tanah, kada mesti, di mana pun kalau ada debunya banyak, nang kelihatan dengan mata kita, kita di situ bisa bertayamum. Famsahu biwujuhikum wa aidikum minhu, maka sapulah wajah kamu dan tangan kamu daripada debu tadi. Ma yuridullahu liyaj'ala alaikum min haraj, Allah tidak menghendaki menjadikan kalian itu susah. Allah kada menghendaki kalian itu sulit. Misalnya sembahyang mesti baudu, nang garing kah, nang kaya apa kah, mun kadada banyu nukar. Nah, Allah kada menghendaki itu. Kalau kita kada kawa memakai banyu, kalau kita kadada beisi banyu, nah, Allah perintahkan tayammum. Allah kada menghendaki kita ini dalam kesulitan. Walakin yuridu liyutahhirakum, tetapi Allah menghendaki mensucikan kalian. Waliyutimma ni'matahu alaikum, dan menyempurnakan nikmatnya atas kalian. La'allakum tashkurun, agar kalian itu bisa bersyukur kepada Allah. Nah, jadi dalam ayat yang ke-6 surat Al-Maidah ini, pertama ada perintah wudu bagi orang-orang yang berhadas kecil, kemudian ada perintah mandi junub bagi orang-orang yang berhadas besar, kemudian ada lagi perintah bertayamum bagi orang-orang yang terhalang menggunakan air. Wa an Jabirin radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala. Dari Jabir radhiyallahu anhu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "U'titu khamsan lam yu'tahunna ahadum minal anbiya'i qabli." Aku diberi, ujar Nabi, lima perkara, yang lima perkara itu tidak diberikan kepada seseorang pun daripada nabi-nabi sebelum aku. Ini keistimewaan, kekhususan yang diberikan Allah untuk Nabi kita yang belum diberikan kepada nabi-nabi dahulu. Yang pertama, nusirtu birru'bi masirata syahrin. Pertama, ujar Nabi, aku ditolong oleh Allah, maksudnya dengan ketakutan perjalanan sebulan. Nah, artinya kalau Nabi itu handak berperang kepada orang kafir, sebulan sebelum berperang lawan Nabi, orang kafir ini sudah katakutanan. Nah, sudah takutan. Nah, jadi itu yang diberikan Allah kepada Nabi kita. Siapa pun musuh Nabi kita, kaya apa aja kuatnya, kaya apa aja banyaknya, bila batamuan kaum muslimin ini takutan. Nah, sabulan lagi sudah takutan badahulunya. Ini keistimewaan yang diberikan Allah kepada Nabi kita. Yang kedua, wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, dan dijadikan bagiku, ujar Nabi, bumi ini masjid dan bersuci. Fa ayyuma rajulin min ummati adrakathus salatu falyusalli, di mana pun seseorang umatku memperdapati akan dia sembahyang, maka hendaklah dia sembahyang. Di mana pun. Nah, kalau umat-umat Nabi dahulu kada boleh sembahyang kecuali di tempat-tempat tertentu, di gereja-gerejanya, nah, di kuil-kuilnya. Kada kawa sembahyangan di rumah urang baandah, kada kawa. Nah, kalau umat Nabi kita ini di mana pun sampai waktu sembahyang, di warung kah, di mana kah, boleh sembahyang. Dan ujar Nabi, bumi ini dijadikan kepada umatku sebagai alat bersuci selain air. Jadi ini artinya bahwa tayamum ini khusus hanya diberikan Allah kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, umat nang dahulu tu munnya kadada banyu, inya kada kawa sembahyang ai. Sabulan kah? Kaina habis ada banyu dibayar sembahyang sabulanan. Nah, di perjalanan kadada tempat-tempat baibadatnya, kada kawa sembahyang umat bahari ini tu. Kaina sudah sampai ke tempatnya, berapa hari kada sembahyang, dibayar sembahyang tu pol. Nah, jadi susah bagi umat-umat dahulu. Sedangkan umat Nabi kita di mana pun sampai waktu, di situ bisa sembahyang. Yang ketiga, wa uhillat liyal ghanaim wa lam tahilla li ahadin qabli. Dihalalkan bagiku, ujar Nabi kita, harta rampasan perang, dan tidak halal harta rampasan perang itu bagi seseorang sebelum aku. Jadi kalau nabi-nabi nang dahulu tu berperang, kalah musuh, betinggal banyak harta-harta. Itu harta rampasan perang, ngarannya ghanimah. Itu dikumpul, dikumpul di satu tempat. Misalnya ada kuda, ada unta, ada kambing, ada iwak, ada beras, ada macam-macam dikumpul. Nah, begitu dikumpul, apabila turun api dari langit membakar itu harta, berarti perangnya itu diterima Allah. Bila kada datang api, berarti itu perang kada diterima Allah. Tapi tetap harta rampasan perang tu kada boleh diambil oleh siapa pun. Nah, itu umat Nabi dahulu. Kalau umat Nabi kita ini begitu berperang melawan musyrikin, orang kafir, perangnya menang, hartanya itu harta ganimah, hartanya halal. Bahkan oleh sebagian ulama disebut harta nang paling halal di antara harta yang halal. Nah, jadi ada kambing, tangkapi kambingnya, ada ayam, tangkapi ayamnya, ada unta, tangkapi untanya, ada tuku, ambil semua barang-barangnya, itu diserahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasulullah membagi untuk orang nang ikut berperang sekian bagiannya, untuk fakir miskin sekian bagiannya. Nah, itu harta ganimah ngarannya, halal untuk Nabi kita dan umat beliau. Yang keempat, wa utitu syafa'ah, dan ujar Nabi kita, aku diberikan Allah syafaat di akhirat. Siapa nang bisa membantu manusia? Kadada nang bisanya. Samuaan nabi-nabi, apalagi nang kada nabi, sibuk dengan dirinya. Yang hanya bisa menyelamatkan kita, yang bisa menolong kita di akhirat, di hari mahsyar itu hanya Rasulullah, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nabi-nabi lain pun datangan. Yang kelima, wa kana nabiyyu yub'atsu ila qaumihi khassatan wa bu'istu ilan nasi ammatan. Yang kelima dan adalah nabi itu diutus kepada kaumnya saja. Nabi-nabi bahari itu diutus Allah kepada kaum-kaum tertentu. Misalnya ini kaumnya kaum Batak, diutus Allah nabi situ, ini nang diurusnya orang-orang Batak aja. Kaya apa orang Batak tu supaya baislam, supaya baiman. Nang lain pada bangsa orang Batak kadada urusan. Nang diurusnya misalnya nabi ini diutus kepada bangsa Bugis, orang Bugis saja yang di mana kada itu diurusnya. Kaya apa orang Bugis tu supaya baislam. Bangsa-bangsa lain kadada urusan. Nah, sedangkan nabi kita ini diutus Allah membawa risalah yang sangat luas di seluruh dunia dan kepada seluruh bangsa. Bangsa Arab, bangsa nang bukan Arab, bangsa Afrika, bangsa Asia, macam-macam. Samuaan itu adalah dakwah nabi kita. Nah, itu yang kelima, keistimewaan yang diberikan Allah kepada nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Rawahul Bukhari wa Muslim. Nah, selanjutnya at-targhibu fil adzan. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا الله. نستغفر الله. لا إله إلا الله. نستغفر الله. لا إله إلا الله. نستغفر الله. لا إله إلا الله. ونتوب إلى الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما.